Тэтэрхэ сащыщщ, си цӏэр Аминэщ. Накъыгъэм и 31-р адыгэхэм ди щыгъуэ-щӏэж махуэщ, куэд къызэщӏэзыубыдэу гум телъ уӏэгъэщ. Сыт щыгъуэми хуэдэу, ауэ а махуэм нэхъ лейуэ сызыгъэгумэщӏ гупсысэщ, лӏыгъэрэ тхыдэрэ зи бащэу дунейм тебзэхыкӏыжа убых лъэпкъыр. Зи дамэр борэным икъута къру бын пэлъытэу хамэщӏым текъухьа щыхъуахэр. Ди хуитыныгъэм щӏэбэна ди адэжьхэм я пащхьэ щытхь жэуапым и хьэлъагъыр. Тхыдэкӏэрэ ди деж къынэсауэ нобэр къыздэсым зи лыгъэр мыункӏыфӏа зауэжьым къытхуихьа бэлыхьыр дэ зэи тщыгъупщэ хъунукъым. Нобэ адыгэу дунейм тетыр зэуэ дызэкъуэувэфрэ хуитыныгъэм щӏэбэнахэм дахуэщыгъуэфмэ, апхуэдэ бэлыхьрэ хьэзабрэ ди цӏыхухэм афӏэкӏа зэи къазэрылъыдмыгъэсыным дыхущӏэкъурэ ди псэукӏэм едгъэфӏэкӏуэфмэ, ди хабзэфӏхэр тхъумэжыфрэ ди адыгэбзэр тхуэгъэбзэрабзэмэ, ину си фӏэщщ дэ нобэ ди хуитыныгъэм зи псэр щӏэзыта ди адэжьхэм я пащхьэ напэ хужькӏэ дызэрихьэжыфынур. Си хэкуэгъухэ, дэнкӏэ фыщымыӏами, фыадыгэщи, дыадыгэщи, зэгъусэу дыщывгъэӏэ.